إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou pe koumans enn nouvo leson azordi, e plito enn revizion de enn leson ki nou deza fer dan lepase, me lakonesans se koumsa, li inportan nou reviz seki nou finn aprann kom enn rapel pou noumem, e parfwa bann zanfan ki zot pa finn ekout sa explikasion la 10 an de sela, alor se pou lapremier fwa ki zot pou ekout li. Alor, nou pou fer li kom enn revizion, vedir nou pa pou rant dan bann detay, dan bann prev, dan bann diverzans. Dan bann prev, dan bann diverzans. Vedir, dan masala, si ena plis ki enn prev, nou pou sit enn sel prev. E mem zafer, dan masala ki ena diverzans, nou pa pou donn bel detay lor diverzans la. Nou pou plito sit lopinion ki pli for. Lopinion ki pli for. Alor, afin ki nou al enn tipe pli vit. Alor, salat, se enn ibadat dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, premie kiksoz ki nou bizin aprann konsernan salat, se definision de salat. Ki vedir salat? Alor, salat, antan ki enn mo arab, so signifikasion se dua. Dua. Dan lalang arab, nou dir enn dimoun pe fer salat, se enn dimoun pe fer dua. Enn dimoun pe fer dua. E bazan lor la, nou konpran ki salat, antan ki enn ibadat, kan pe apel li salat, kifer pe apel li salat? Parski dan salat nou fer dua. Parski dan salat nou fer dua. Salat vedir dua. Alor, salat antan ki enn ibadat, kifer finn apel li salat? Parski dan sa ibadat la, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sinon, kom definision de salat, bann ulama dir, عبادة تتضمن أقوالا وأفعالا مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. Salat, se enn ibadat, li konpoze de sertin bann aksion, bann parol spesifik ki koumans par takbir, li terminn par taslim. Alor, salat, nou kapav dir, ena kat kiksoz ki nou bizin konpran par, kan nou koz konsernan salat. Nimero 1, li koumans par takbir. Nimero 2, li terminn par taslim. Li koumans par takbir, vedir Allahu Akbar. Sa apel sa salat pe koumanse. Li terminn par taslim, Assalamu alaykum wa rahmatullah. Salat pe termine. Li konpoze de bann aksion, de bann parol. Nou fer sertin bann aksion. Roukou, sajda, qiyam, sa se bann aksion dan salat. Nou pa kapav pe fer salat, pena okenn aksion. Koumsa mem nou ena bann parol, lektir de Souratul Fatiha, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal A'la, Sami'a Allahu liman hamida, At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Sa se bann parol. Nou pa kapav imazinn salat san parol. E sa, nou deza dir, konsey ki nou donn bann paran, kan zot zanfan pe grandi, pe veye, atansion, ou zanfan pe fer salat zis aksion. Li napa fer salat aksion e parol. E sa, li vizib, parski kan ou trouv enn dimoun pe fer salat, so de lale vinn kole, me ki salat li pe fer? Salat, ou bizin pe lir kiksoz. Ou bizin pe lir kiksoz, e lektir dan sharia, se pa lektir dan leker. Leker, enn dimoun li pa gagn drwa, li pe fer salat, li pe lir dan leker. Sa salat la pa konte. Parski li bizin avek lalang, avek lalang. E kan nou pe koz salat, li inportan nou konn sertin bann term, afin ki nou pou konn bann regleman ki nou bizin kone an detay, oubien bann regleman ki nou bizin kone konsernan salat. Alor, nimero 1, kan nou koz salat, nou dir munfarid. Ki dir munfarid? Munfarid vedir enn dimoun pe fer salat li tousel. Munfarid, enn dimoun pe fer salat li tousel. Nou ena deziem term, imam. Ki vedir imam? Enn dimoun pe fer salat, li pe diriz enn jamaat. Li pe diriz enn jamaat. Answit, nou ena ma'moum. Ki vedir ma'moum? Ma'moum vedir enn dimoun ki pe fer salat par deryer enn imam. Enn dimoun ki pe fer salat par deryer enn imam. Answit, nou ena leterm masbouk. Masbouk vedir li vinn an retar. Li vinn an retar. Kifer sa bann term la? Parski ena bann regleman ki nou bizin kone konsernan munfarid. Ki bann regleman kan enn dimoun pe fer salat tousel? Nou bizin konn bann regleman kan enn dimoun pe fer salat antan ki imam. Nou bizin konn bann regleman enn dimoun ki pe fer salat dan enn jamaat antan ki ma'moum. Li pe fer salat par deryer enn imam. Nou bizin konn bann regleman bann retardater. Bann ki kan namaz inn fini koumanse, aster zot pe vini, zot inn rat enn rakat, zot inn rat de rakat. Sa se, nou bizin konn sa. Answit, kan nou koz salat, nou ena osi, se enn ibadat ki li konpoze de enn sertin nonb de rakat. Enn sertin nonb de rakat. Alor, nou ena salat de rakat, ki nou apel sa salat thunaiya. Nou ena salat trwa rakat, ki apel sa salat thulathiya. Nou ena salat kat rakat, ki nou apel sa salat rubaiya. Alor, salat, se enn ibadat, nou kapav fer li de rakat, ena salat, se enn salat de rakat, ena trwa rakat, ena kat rakat. Answit, kan nou koz salat, nou ena seki nou apel salat jahriya, nou ena salat sirriya. Salat jahriya vedir salat ki nou lir a ot vwa. Salat ki nou lir a ot vwa, salat sirriya, salat ki nou lir dousman. Zohar, Asar, nou lir dousman. Tandis ki Fajar, Maghrib, Esha, nou lir a ot vwa. Kan nou pe fer namaz dan masjid, mem bann madam dan lakaz, kan zot fer sa trwa salat la, zot lir a ot vwa. Zot lir a ot vwa, pou zot, zot tande, pa pou zot vwazin tande. Alor, sa se kan nou koz konsernan salat, vedir, ki vedir salat, kouma nou kapav fer salat antan ki munfarid, oubien imam, oubien ma'moum, oubien masbouk. Answit, deziem explikasion, konbien kalite salat ena? An gro, nou dir salat, li diviz an de group, de tip de salat. Nimero 1, salat ki faraz. Nimero 2, salat ki sunnat nafil. Setadir li pa faraz. Swa li sunnat, swa li nafil. Dan sharia, toulede mem zafer. Savedir li pa faraz. Alor, nou ena de tip de salat. Salat ki faraz, salat ki pa faraz. Aster salat ki faraz, li diviz an de kategori. Nimero 1, salat faraz ki obligatwar toulezour. Deziem faraz, li vinn faraz dapre bann sirkonstans. Dapre bann sirkonstans. Premie faraz, se faraz ki obligatwar toulezour. Se sink fwa salat ki nou aprann, li koni. Answit, ena salat ki vinn faraz dapre sirkonstans. Par exanp, enn dimoun linn fer enn mannat, linn fer enn serman lor nom Allah. O Allah, si mo zanfan bien, mo pou fer de rakat. Sa de rakat la, li faraz. Dimoman ki linn fer enn serman lor nom Allah, linn fer enn promes avek Allah, linn fer enn mannat, linn fer enn ve avek Allah, alor li pou bizin fer sa salat la, salat la vinn faraz. Salat la vinn faraz. Ena bann lezot explikasion, se zis pou nou konpran. Salat ki faraz toulezour, salat ki faraz dapre bann sirkonstans. Kan nou koz salat sunnat nafil, la osi nou ena de tip de salat. Enn sunnat ki li limite a enn moman spesifik, lor enn nonb rakat spesifik. Enn sunnat, li limite a enn moman spesifik, lor enn nonb rakat spesifik. E nou ena deziem tip de sunnat nafil, se enn salat ki li pa limite, li pa atase avek okenn ler, a okenn moman, li pa limite a okenn nonb de rakat. Se samem ki dan nou langaz, nou dir namaz nafil. Namaz nafil. Alor, finalman, nou ena kat tip de salat. Enn, faraz toulezour. Nimero 2, faraz dapre sirkonstans. Nimero 3, sunnat dan bann moman spesifik. Par exanp, de rakat sunnat fajar. Eski nou fer de rakat sunnat fajar, nou fer sa ler Isha? Non, pa so ler. Eski nou fer de rakat sunnat fajar, kat rakat? Non, de rakat. Li enn sunna, me li ena enn ler, li ena enn nonb de rakat. Answit, nou ena katriem salat, se ki ete nafil. Ninport ki ler. Ou anvi fer li aster la, fer li aster la. Ou anvi fer li 10 er gramatin, ou le fer li, sipa, 2 er lazourne, pa enn problem. Ninport ki ler, ninport ki nonb de rakat, exsepte dan bann moman ki anpes fer salat. Alor, ena sa kat tip de salat la, nou explikasion, li bizin koumans par ki ete sink salat ki obligatwar sink fwa par zour. Sink salat ki obligatwar sink fwa par zour. Alor, nou explikasion, li pou koumans lor la. Sink fwa salat ki obligatwar sink fwa par zour. Alor, ki sa sink fwa salat ki obligatwar lor nou sink fwa par zour? Se salatul Zuhr, salatul Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib, Isha. Salat Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib, Isha. Sa se an arab. Sinon, dan kreol, nou dir namaz Zuhar, Asar, Maghrib, Isha. Alor, sa se kreol, li bon. Nou dir salat Zuhr, salat Asr, salat Maghrib, salat Isha. An pasan, kan, li pa nou size, me li pa fer nanye. Ti pa la parfwa. Kan sel ti fek desann Moris, an 90, alor, li ti pe fer leson lor salat. Li dir, pa dir namaz. Pa dir namaz. Bizin dir salat. Bizin dir salat. Alor, an verite, li pa bizin dir salat, bizin dir namaz. Namaz, se an ourdou. An ourdou, e sinon nou bizin aret dir kutta, nou bizin aret dir lisien, nou bizin dir kalboun. E sak lang, li pa enn problem, li. Me get sa dimoun la, kouma dir, se te bann exazerasion dan li. Bann exazerasion, kouma dir, kan bann lezot dimoun pe dir nou pe al namaz, pe fer namaz. Bann Hizbullah alepok la, sa, zot pe fer namaz. Nou, nou fer salat. Nou, nou fer salat. Kouma dir, zot bann, ti pe form zot dan sa fason la, kouma dir, zot pli terib. Me alhamdulillah, Allah ta protez nou kont legarman. Alor, hadith, li koni, se kwa hadith bann zanfan enn tipe? Res to de zanfan kote twa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "خمس صلوات افترضهن الله على عباده." Ena sink salat Allah inn fer faraz lor so bann serviter. Lor so bann serviter. Alor, sa li koni, ena boukou hadith la, nou pa pou sit sa bann hadith la. Lot explikasion, se fason ki Allah Taala inn fer sink fwa salat obligatwar lor nou. Nou aksepte, nou kone ki premie tip de salat, se salat ki obligatwar toulezour. Konbien salat sa? Sink fwa salat. Kouma sa salat la vinn obligatwar? Alor, li inportan nou kone kouma salat finn vinn obligatwar pou nou konn so valer. Pou nou konn so valer. Tou ibadat ki ena dan Lislam, se linn vinn obligatwar kouma? Allah Rabbul Alamin, linn ansegn Jibril, Jibril linn pran sa lalwa la depi lesiel, linn desann, linn vinn lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor later. Jibril finn ansegn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, answit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so ummat. Tou lalwa inn desann koumsa. A lexsepsion de salat. Salat, se pa Jibril inn desann avek lalwa depi lesiel ziska later. Me salat, se Allah Rabbul Alamin finn apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor lesiel. Se lor lesiel ki Allah Taala finn ofer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salat a lokazion de Mi'raj, a lokazion de Mi'raj, e lerla, apartir sa, ki salat finn vinn obligatwar. E nou kone ki kan salat ti vinn obligatwar, se te 50 fwa par zour. 50 fwa par zour, lerla, li finn diminie, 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 ziska li vinn sink fwa par zour. Sazes deryer sa, se pou thawab ki Allah Taala oule donn nou. Thawab ki Allah Taala oule donn nou, sink fwa salat ki nou fer toulezour, toulezour nou gagn rekonpans konbien? 50 salat. Vedir, Allah Taala ti fer 50 salat obligatwar a lokazion de Mi'raj. Linn diminie, linn fer li vinn sink. Nonb salat inn diminie, rekonpans salat inn reste. Rekonpans salat inn reste. Donk, sa montre nou bonte Allah e faver Allah Taala inn fer lor nou, e anmemtan sa montre nou kantite ki Allah kontan salat, ki kalite valer sa ibadat la li ena. E kan nou koz salat finn vinn obligatwar a lokazion de Mi'raj, kiksoz ki inportan nou kone osi, se kan li ti vinn obligatwar o komansman, sete selman de, de, de rakat. Nou ti ena salat Fajar de rakat, salat Zohar de rakat, salat Asar de rakat, alor tou salat ti de rakat, answit finn vinn salat trwa rakat, salat kat rakat. Aisha, radiyallahu anha, li dir, "قد فرضت الصلاة ركعتين ركعتين بمكة." Salat kan ti vinn obligatwar a Makka, sete de rakat, de rakat. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة, kan Leprofet finn vinn Madina, زاد مع كل ركعتين ركعتين. Kan Leprofet finn vinn Madina, sak salat de rakat, li vinn kat rakat, إلا المغرب, exsepte namaz Maghrib, olie vinn, vedir, linn sorti de, li pa vinn kat, linn sorti de, li vinn trwa. وصلاة الفجر, exsepte Maghrib, exsepte namaz Fajr. Namaz Fajr, li res konbien? Li res de rakat. Me li inportan kone. Li inportan kone ki sazes deryer sa. Dan sa hadis la, li mansione, وصلاة الفجر لطول قراءتها. Exsepte namaz Fajar, namaz Fajar, li res so de rakat, olie vinn kat rakat, kifer? Parski salat Fajr nou lir long. Nou fer long lektir. Alor, par exanp, nou dir, enn namaz Zohar, 15 minit. Nou dir 13 minit. Kat rakat, 13 minit. De rakat Fajar, konbien bizin li? 13 minit. Li bizin inpe dan sa fason la, kouma dir, nonb rakat Fajar pa'nn ogmante, kifer? Parski se salat ki nou lir long. Alor, salat li obligatwar. Lot explikasion, se gravite abandonn salat, gravite pa fer salat. Alor, kone ki pa fer salat, anverite, bann frer e bann ser, sa se enn dimoun pa kapav fer sa erer la. Enn dimoun kapav ena ninport ki mankman dan li. Li zoure, li isi, li laba, li lager, li dan sertenn bann pese, li dan sertenn bann vis, li ena sertenn bann mankman dan li. Me enn mizilman pa fer salat, sa pa gagn drwa sa. Enn dimoun li pa kapav, li dir li enn mizilman, li pa fer salat. Lontan, ti ena boukou dimoun koumsa ki pa ti pe fer salat. E dan Ramzan, akoz sa lontan, kan dir Ramzan, masjid ranpli, vreman, masjid lontan ranpli dan Ramzan, kifer? Parski andeor Ramzan, zot pa fer namaz. Zot atann Ramzan la, lerla zot fer salat. Lontan, li ti koumsa. Dan masjid ou rantre, zis bolom. Zis bolom dan masjid. Zis bann vie dimoun. Zenes dan masjid, pa ti ena sa. Bien tigit, bien tigit. Aster, alhamdulillah, kan ou rant dan masjid, ou trouv plito zenes plis ki vie dimoun. Zenes plis ki vie dimoun. Alhamdulillah, sa se bann kote pozitif dan dawa dan nou pei. Alhamdulillah, bann progre ki finn ena dan sa fason la. Alor, pa fer salat, li pli grav ki enn dimoun li kokin, li pli grav ki enn dimoun li fer zina, li pli grav ki enn dimoun li bwar, li pli grav ki enn dimoun li pe konsom ladrog, li pli grav ki enn dimoun fer enn krim. Enn dimoun pa fer salat, li enn kriminel dan konsiderasion Allah. Mem si li pena okenn vis, li enn dimoun, li enn pli move dimoun dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, parski pa fer salat, li enn gro, gro pese ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir sa kom koufr. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر." Langazman ki ena ant nou avek bannla, ki reprezant diferans ant nou avek bannla, se salat. Leprofet dir, diferans ant nou avek bannla, se salat. Diferans ant nou avek bann kafir, se namaz. Leprofet dir, "فمن تركها فقد كفر." Selwi ki deles salat, linn fer koufr. Selwi ki kit salat, linn tom dan koufr, vedir li koumadir enn kafir. Komite Fatwa Larabi Saoudit, li dir, ترك الصلاة أعظم ذنبا من فعل الزنا. Enn dimoun pa fer salat, sa li pli grav opre d'Allah ki enn dimoun komet zina. Donk, sa pou donn nou enn lide ki vedir pa fer salat. Answit, ena diverzans parmi bann savan. Seli ki pa fer salat, linn tom dan koufr. Ki kalite koufr? Enn koufr, nou ena de tip de koufr. Enn koufr ki gran, ki retir nou andeor Lislam. Enn deziem koufr ki, malgre ki nou tom ladan, nou ankor touzour mizilman. Nou ankor touzour mizilman. Seli ki pa fer salat, eski li ankor mizilman oubien li vinn kafir? Seli ki pa fer salat, eski li ankor enn mizilman oubien li kafir? Li inportan kone ki enn dimoun dan Lislam oubien li andeor Lislam, li pa depann lor li sa. Se pa mo mizilman, vedir mo mizilman. Non. Eski mo enn mizilman oubien non, se eski ou enn mizilman opre d'Allah oubien non. Sa se lakestion. Se pa mo enn mizilman, mo dir mo enn mizilman, mo papa mizilman, mo mama mizilman, mo nom mizilman, setadir mo mizilman, non. Se pa mwa ki pou dir mo enn mizilman. Eski enn dimoun li mizilman oubien non, se eski li pe konsidere kom mizilman opre d'Allah? Alor lakestion, seli ki pa fer salat, eski li ankor touzour konsidere kom mizilman opre d'Allah? Seli ki pa fer salat, eski li touzour konsidere kom mizilman opre d'Allah? Ena diverzans lor la parmi bann savan. E ena boukou savan dir li nepli mizilman. Li nepli mizilman. Parski enn dimoun li pa kapav dir li mizilman, li pa fer sajda. Pa kapav enn dimoun li dir li mizilman, li pa fer sajda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, وتكفير تارك الصلاة هو المشهور المأثور عن جمهور السلف من الصحابة والتابعين. E enn dimoun ki napa fer salat, li konsidere kom kafir, vedir li nepli mizilman. Sa se lopinion ki, kouma dir, li koni, e se sa ki raporte depi mazorite bann salaf, depi mazorite bann sahaba. Nou redir, seli ki li pa fer salat, li tom dan koufr. Eski li tom dan koufr, li ankor mizilman, oubien li tom dan koufr, li fini vinn kafir? Ena diverzans lor la. Answit, bann ki dir li vinn kafir, la osi ena enn diverzans, se eski kan li kit enn sel salat, li fini vinn kafir, oubien fode li pa fer salat ditou, lerla ki apel sa li vinn kafir. Sheikh Bin Baz rahimahullah, li lor lopinion, enn sel salat, enn sel salat, si enn dimoun pe dir li pa pou fer, par exanp, lexanp mo pe rapel, Sheikh Bin Baz inn koz lor la, si enn dimoun pe al dormi ler Esha, li pe al dormi, demin mo pa pou fer fajar. Demin mo pa pou fer fajar. Sheikh Bin Baz dir, sa enn salat ki li pe kite la, li konsidere ki li fini vinn kafir. Parski, deliberaman, vedir avek prop konsians, li pe kit enn salat. Alor sa se lopinion dir, seli ki kit salat, li vinn kafir, mem si se enn sel salat, e nou ena enn lot lopinion, Sheikh Uthaymin lor la, li dir non, seli ki vinn kafir kan li pa fer salat, se kan li napa fer salat ditou. Kan li napa fer salat ditou, se lerla ki li vinn kafir. Alor, pou nou, seki inportan, antan ki enn mizilman, nou napa gagn drwa rat salat. Enn fason parle, to'nn fer pese, mankman, febles, nou tou, antan ki imin, nou ena febles dan nou. Nou tou, antan ki imin, nou ena mankman dan nou. Nou pa pou gagn okenn imam, okenn mizilman, okenn haji, nou pa pou gagn ki pa fer pese. Pa exis. Nou tou fer pese. Nou tou nou ena erer, nou tou nou ena mankman. Me pa fer salat, sannla li inakseptab. Pa vinn dir, lontan, kouma nou kone, kan ti ena maryaz dan lafami, be la, kan maryaz inn koumanse vandredi, vandredi avek so khatam mawloud, sa, kapav vandredi swar la, zot fer namaz, samdi, dimans, lindi, ek so chautari, aster mardi ki pou fer salat. Mardi ki pou fer salat. Lontan ti pe dan sa fason la. Alor, kone ki sa se bann erer, bann pese ki pa gagn drwa ena sa dan, enn mizilman, li pa gagn drwa fer sa bann erer la, li pa kapav ena sa bann mankman la dan. Lot explikasion. Seli ki li refiz fer salat, seli ki li refiz fer salat, bann savan dir, seli ki pe viv dan leta islamik, lotorite so devwar sa, ordonn lebien, anpes lemal, ordonn bann dimoun pou fer salat. Selwi ki lotorite dir li fer salat, li dir non, lotorite koup so likou. Lotorite koup so likou. Vedir enn dimoun ki napa fer salat, dan leta islamik, li pa gagn drwa viv. Li pa gagn drwa viv. Parski ou pa kapav, ou dir ou enn mizilman, ou krwar dan enn Allah, apre ou pa fer salat, sa li inakseptab. Ibn Abdul Barr, li dir, "من لم يصل الخمس قوتل وقتل." Selwi ki pa fer sink fwa salat, bizin konbat li, bizin touy li. Bizin touy li. Alor, Ibn Rajab dir ena ijma lor la. Li dir, "قتال تارك الصلاة أمر مجمع عليه." Bizin konbat bann ki pa fer salat, sa ena ijma lor la, vedir pena diverzans lor la, tou bann savan dakor lor la. Lot explikasion. Salat li obligatwar, lor kisannla li obligatwar? An dot mo, eski salat li obligatwar lor mwa oubien non? Pou ki enn dimoun li kone eski salat obligatwar lor li oubien non, li bizin poz li trwa kestion. Li bizin poz li trwa kestion. Nimero 1, eski mwa enn mizilman? Si ou dir wi, ou enn mizilman, salat obligatwar lor ou. Nimero 2, eski ou lespri bon? Si ou dir wi, mo lespri bon, salat obligatwar lor ou. Si ou dir non, mwa enn fou, ok, salat pa obligatwar lor ou. Nimero 3, eski mwa enn zanfan oubien mwa enn adilt? Si ou dir mwa enn zanfan, ok, salat pa obligatwar lor ou. Me si ou enn adilt, salat obligatwar lor ou. Adilt, se inn atenn laz de piberte, se pa 18 an, dapre bann kafir. Donk, salat li obligatwar lor ninport kisannla ki'nn satisfer sa trwa kondision la. Li enn mizilman, so lespri bon, li finn atenn laz de piberte. Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "رفع القلم عن ثلاثة، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يفيق." Vedir, sa bann dimoun la, pena pese lor zot, selwi ki li'nn dormi ziska ki so somey kase, dan somey, li'nn kraz kiksoz kikenn, dan somey, li'nn zour kikenn, sa, li pena okenn lefe sa, oubien dan somey, li'nn donn so madam talak, sa pa konte, parski dan somey, seki enn dimoun dir, seki enn dimoun fer, li pena okenn pwa, e ziska ki enn zanfan inn atenn laz de piberte, e ziska ki enn fou, li'nn regagn so rezonnman. Alor, salat pa obligatwar lor enn kafir. Se enn kiksoz. Eski enn kafir, li pou et pini dan axirat akoz salat? Eski kafir pou et pini dan axirat pou so salat? Alor, si enn mizilman, li pa fer salat, li pou et pini pou sa pa fer salat la oubien non? Definitivman. Alor, enn kafir, li pa ki li pou pini, akoz ki enn kafir, li pa pou gagn pinision salat. Non, li pou et pini pou so kouf, li pou et pini pou salat ki li pa'nn fer. Vedir, mem ki salat pa obligatwar lor li pandan tan ki li enn kafir, parski si li fer salat antan ki enn kafir, so salat pa pou aksepte. Me tou sa salat ki li pa'nn fer la, vedir enn dimoun inn viv lor later Allah pandan 70 banane kom kafir. Kom kafir, zour qiyama, li pou bizin pey konsekans, li pou bizin al brile dan lanfer 70 banane salat ki li pa'nn fer. Apart seki li pe bizin brile. Sa enn. Nimero 2, enn fou, enn dimoun ki fou, si li regagn so lespri, ena de kalite fou, Allah protez nou, Allah protez nou, protez nou, bann zanfan, nou zenerasion. Se pa nou ki deside mo zanfan pou fou, pa pou fou. Se Allah subhanahu wa ta'ala, li ki fer bann tes. Parfwa, enn zanfan pran nesans, li pa rezone. Oubien enn zanfan, li ti pe rezone, atraver enn aksidan, atraver enn malad, li aret rezone. Sa se pa nou ki deside, se Allah Ta'ala ki deside dan tou seki li fer, ena bann sazes ladan. Alor, si enn zanfan oubien enn dimoun, li fou dan sa fason la, ena moman li fou, ena moman li regagn so rezonnman. Ena moman li perdi latet, ena moman li regagn so rezonnman. Alor, moman ki li gagn so rezonnman, li bizin fer salat. Moman ki li perdi latet, li pena pou fer salat e li pena pou ranplas sa salat la kan li regagn so rezonnman. Li regagn so rezonnman. Sa se fou. Trwaziem, se zanfan. Salat, trwa kondision se, li enn mizilman, li atenn laz de, so lespri bon, li atenn laz de piberte. Salat pa obligatwar lor zanfan. Wi, salat pa obligatwar lor zanfan, me Lislam inn ansegn nou antrenn nou bann zanfan pou fer salat. Hadith ki koni, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Muru awladakum bis-salah wa hum abna'u sab'i sinin, wadribuhum alayha wa hum abna'u ashr." E antrenn zot zanfan pou fer salat a laz de 7 an, bat bann la pou fer salat, bat ou zanfan pou fer salat kan li finn atenn laz de 10 an. Alor, get kouma Lislam pe, koumadir, sever lor la. E touzour, kouma labitie dir, esey imazine sa parol la pe sorti depi labous kisannla. Sa parol la pe sorti depi labous Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ena bann dimoun lor later, depan diferan fami, diferan. Ena bann dimoun zot bien dous, ena dimoun bien sansib, ena dimoun bien dir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun dir, li. Li ti enn dimoun ki ranpli avek pitie. Malgre sa, li pe dir bat zanfan, fer li fer salat a laz de 10 an. Kan mama pa'nn fer sa zefor la, papa pa'nn fer zefor, kan zanfan fini gagn 17 an, 16 an, tifi fini gagn 18 an, dan lakaz pa pe fer salat, aster li vinn difisil, definitivman mama la, papa la, li pou antour. Salat pa obligatwar lor zanfan, nou antrenn zot. Eski kan enn zanfan pe fer salat, li gagn sawab, li pa gagn sawab, sawab la pou li, oubien sawab la pou so paran? Oubien sawab la pou so paran. Salat ki enn zanfan fer, li gagn sa salat la, li, pou li sa salat la. Li gagn sa salat la pou li. Vedir, enn zanfan 7 an pe fer salat, li gagn so sawab. Enn zanfan 8 an pe fer salat, li gagn so sawab pou li sa. So mama, so papa gagn enn sawab. Zot pe gagn enn sawab de tarbiya, lantrennman, konsey, formasion ki zot pe fer pou zot zanfan, pou zot zanfan. Alor, salat ki enn zanfan fer, sawab la al pou sa zanfan la, li pa al pou paran la. Paran la, li ena enn lot sawab a gagn li. Paran la, li ena enn lot sawab a gagn. Lot masala konsernan salat zanfan, si enn zanfan finn fer salat, answit li vinn baligh dan ler sa salat la, eski li bizin refer sa salat la? Eski li bizin refer sa salat la? Alor, mazorite oulama dir li bizin refer sa salat la, parski sa salat ki li'nn fer kan li pa ti ankor vinn baligh, li pa konte kom faraz de so par. Tandis ki Imam Shafi'i, li dir non, be, li'nn fer so salat, apre li vinn baligh, li pena pou refer sa salat la. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li'nn swazir sa lopinion la, e sa lopinion la paret pli for, wallahu ta'ala a'lam, parski pou bann argiman ki'nn avanse, se nou pa trouv ki bann salaf, bann sahaba, zot ti pe vey sa kitsoz la, atansion, mo zanfan vinn baligh, e nou pa ti kone, nou kone li vinn baligh, alor nou dir li refer enn salat. Nou dir li refer enn salat. Answit, nou ena masala, enn kafir ki aksepte Lislam. Enn kafir ki aksepte Lislam. Salat pa obligatwar lor enn kafir. Ok. Li'nn aksepte Lislam, ki arive? Li oblize fer salat sa ler ki li'nn aksepte Lislam la. Vedir li konn kreol, li pa konn kreol, li konn arab, li pa konn arab, li ti konn Lislam, li pa ti konn Lislam, li'nn aksepte Lislam ler Zohar, li bizin fer so Zohar. Li'nn aksepte Lislam ler Maghrib, li bizin fer Maghrib. Okontrer, ena lopinion ki dir, si li'nn aksepte Lislam ler Asr, ki li bizin fer? Li bizin fer Zohar Asr. Si li'nn aksepte Lislam Esha, li bizin fer salat Maghrib Esha. Sa nou pou explike, parski dan sa de ler salat la, Zohar Asr, Maghrib Esha, dan sertin bann sitiasion, nou gagn drwa zwenn sa de ler salat la. Nou gagn drwa zwenn sa de ler salat la, par exanp, dan vwayaz. Dan vwayaz, nou fer Zohar Asr vinn enn sel ler. Nou fer Maghrib Esha vinn enn sel ler. Alor, ena sertin savan dir, si enn kafir inn aksepte Lislam, nou aplik sa lor li, nou fer li fer so salat, sa de ler salat la. Me si nou pa pou dir li fer Si inn aksepte Lislam, nou pa pe dir, ler Asar, nou pa pe dir li fer Zohar, me Asar la, li oblize fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man adraka rak'a min as-salah, faqad adraka as-salah." Selwi ki gagn enn rakat avan sa salat la, so ler termine, li gagn sa salat la, vedir li bizin fer sa salat la. Alor, li inportan ki enn dimoun ki'nn aksepte Lislam, kouma li aksepte Lislam, nou dir li, be ok, to'nn fini aksepte Lislam, to bizin koumans fer sajda pou Allah, nou montre li kouma pou fer salat, si ena pou fer salat ansam avek li, nou dir li swiv nou, nou fer li fer so salat. Lot explikasion, salat ki enn dimoun pa'nn fer dan lepase, si li ti enn kafir, oubien si li'nn fer ridda, si li'nn fer ridda. Alor, enn dimoun ki ti enn kafir, li'nn aksepte Lislam, li'nn aksepte Lislam a laz de 34 bann ane. Nou dir 14 an, li vinn baligh, dizon. 34 bann ane, li pe aksepte Lislam. 20 bann ane, li pa'nn fer salat. 20 bann ane, li pa'nn fer salat. Eski li bizin ranplas sa salat la? Non. Li pena pou ranplas sa salat 20 bann ane la. Sa enn. Deziem explikasion, se enn dimoun inn fer ridda, answit li retourn ver Lislam. Enn dimoun fer ridda, answit li retourn ver Lislam. Ki vedir sa? Enn dimoun, li ti enn mizilman, li fer ridda, vedir li'nn kit Lislam. Apre li retourn ver Lislam. Enn dimoun, li ti mizilman, li vinn kafir, answit li revinn mizilman. Fer koumadir li ti mizilman, li vinn kafir. Li'nn res kafir pandan de bann ane. Fer koumadir enn dimoun, li'nn kit Moris, li'nn al travay dan Izrael. Dan Izrael, laba, li'nn fer de bann ane. Laba, pandan sa 2 zan la, li'nn fer kouf, li'nn fer ridda. Li'nn vinn kafir. Apre 2 zan, li'nn retourn Moris. Kan li retourn Moris, li retourn mizilman. Sa de bann ane ki li'nn viv kom mourtad. Pa kafir sa, mourtad. Mourtad, so ka, li pli pir opre d'Allah. Enn kafir, se enn dimoun ki zame ti mizilman. Enn mourtad, se selwi ki ti mizilman, li'nn kit Lislam. Apel li mourtad. Dan Lislam, enn mourtad, li pli pir ki enn kafir. Pandan sa 2 zan ki li'nn fer ridda la, eski li bizin fer sa salat la oubien non? Eski li bizin fer sa salat la oubien non? Alor, lopinion ki pli for, se li pena pou fer sa salat la. Li pena pou fer sa salat la. E anverite, kan nou get sazes deryer sa, se bonte Allah subhanahu wa ta'ala, koumadir pou fasilit retour enn dimoun. Donk, enn dimoun, li'nn kit Lislam. 2 zan li'nn viv kom kafir. Apre li pe oule retourn ver Lislam. Li dir, wi, korek, to retourne, me selman to bizin ranplas de bann ane salat. Ki posibilite ena la? Gade, les tonbe, ba. De bann ane salat, ena pa ranplase la, les tonbe. Alor Allah Rabbul Alamin fasilit so semin, se to'nn fer ridda, to'nn retourne. Ok, seki to'nn kite, to'nn kite. Apartir ki to'nn retourne, rekoumans fer to salat. E Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, فأما المرتد فلا يجب عليه قضاء ما تركه في الردة من صلاة وزكاة وصيام. Ibn Taymiyyah dir, enn dimoun ki fer ridda, pandan ridda, li pa'nn fer salat, li pa'nn donn zakat, li pa'nn gard roza, alor, si li retourn ver Lislam, li pena pou ranplas sa. Li pena pou ranplas sa. Answit, kan nou koz lobligasion salat, nou ena, e li obligatwar lor tou mizilman, eksepte lor enn madam ki dan so period hayd, alor li pa fer salat, e li pena pou ranplas sa salat la. Li pa fer salat, li pena pou ranplas sa salat la, kouma enn madam ti demann Aisha, radiyallahu anha, li dir, be kifer enn madam, li ranplas so roza, me li pa ranplas salat? Kifer enn madam, li ranplas roza, li pa ranplas salat? Lerla Aisha radiyallahu anha, li reponn, كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Aisha dir, be dan lepok Leprofet, ti koumsa. Enn madam ki dan so period hayd, li ti pe et ordone, kan li rat roza, li bizin ranplas so roza, me salat ki li pa'nn fer, li pena pou ranplas sa salat la. Li pena pou ranplas sa salat la. Answit, nou ena explikasion kan lobligasion salat tonbe. Nou dir salat li obligatwar kan lobligasion salat tonbe. Eski li posib enn dimoun, li pe viv lor sa later la, salat nepli obligatwar lor li? Wi, enn sel sitiasion, se dimoman ki li'nn perdi so rezonnman. Vedir enn dimoun, li'nn vieyi, li'nn vieyi, li'nn vieyi, ziska ki li'nn perdi rezonnman. Li pa kone kisannla so garson, kisannla so tifi, li napa konn, li koz bann koze anba lao. E nou kone, antan ki enn gran dimoun, li'nn perdi so rezonnman. Sa dimoun la, pena salat obligatwar lor li. Nou pena pou gagn traka, fer li fer salat, oubien li pe rat salat. Pa zis salat, mem roza. Fer krwar enn dimoun, so mama inn vieyi, 93 an, li nepli rezone. Ramadan, eski li bizin gard roza? Non, li pena pou gard roza. Eski li bizin donn fidya? Pena pou donn fidya, parski li pa obligatwar lor li. Li pa obligatwar lor li. Alor, salat, dan okenn sitiasion, lobligasion salat pa tonbe. Enn dimoun, li malad, li lor lili, li atake, li ena kous avek li, oubien mem bann la inn anprizonn li, bann la inn atas li lor pie. Ninport ki arive, enn dimoun, bann la inn kokin tou so linz, li lor dezer, li pena linz lor li. Ninport ki sitiasion, li oblize fer salat. Salat, so obligasion, li napa tonbe. Enn sel sitiasion lobligasion salat tonbe, se si enn dimoun, li'nn perdi rezonnman. Si enn dimoun, li'nn perdi rezonnman, lerla salat, lobligasion salat tonbe. E sa, avek explikasion, alhamdulillah, nou kone, nou pe kone, me kan mo ti fek desann Moris, ti ena enn dimoun ki depi mo lanfans, mo kone li fer sink fwa salat. Pa koumadir enn kout, non, depi mo lanfans li fer sink fwa salat. E kan mo'nn fek desann Moris, li'nn malad. Kan mo'nn al get li, li dir, mo dir, kan pe koz salat, li dir, non, pa pe fer salat. Mo dir, ou bizin fer ou salat. Li dir, non, inn gagn lirinn lor so linz, li pa pou fer salat. Li pa pou fer salat. Alor, sa lerla, seki nou kapav dir, dir, me enn vie dimoun, kouma li pou konpran? Me nou, alhamdulillah, si nou gagn sa explikasion la, li inportan. Vedir enn dimoun, inn gagn lirinn lor so linz, inn gagn tata lor so linz, gete ki li'nn gagne. Kan inn ariv ler salat, li bizin fer salat. Li pa pe kapav debaras li de sa lirinn la. Li pa pe kapav debaras li de sa malpropte la. Mem li lor lili, li atake lor lili, Allah protez nou. Inn fer enn operasion, li lor lili. Mem ki tan ki li pe rezone, li bizin fer salat. Alor sa se enn kiksoz ki li inportan nou konn sa, li inportan nou koz sa, li inportan nou explik sa. Afin ki, imazinn ou enn dimoun, toutlong lavi inn fer salat, kan li pre pou kit sa dunia la, inn aret fer salat. Li pa bon. Li pa bon. Alor, mem dan ki sitiasion nou ete, nou bizin fer nou salat, e faver Allah Rabbul Alamin lor nou, se si enn dimoun, li dan enn sitiasion difisil, li gagn drwa zwenn de ler salat. Fer koumadir, ou mama, li vie, li bizin fer li fer woudou, bizin sanz li, bizin sanz so kous pou li fer salat. Alor, ena enn fasilite, se nou zwenn de ler salat, kouma nou dir taler la. Nou, par exanp, enn vie mama, so tifi, so belfi, bengn li, netway li, zot fer li fer Zohar Asar. Zot fer li fer Zohar Asar, vedir fer koumadir, 1 er. 1 er, zot bengn li. Kan inn bengn li, anplas zot fer li fer so Zohar Asar. Pa bizin atann ler Asar, oubien zot pa'nn resi bengn li ler Zohar, koumadir belfi ena so okipasion, oubien ena sertin travay. Li'nn resi vinn bengn li, tifi inn resi vinn met mama la prop, 3 er, 3 er li fer so Zohar Asar. Answit mem zafer, Maghrib Esha. Fer koumadir 8 er, li fer so Maghrib Esha, Fajar li fer. Alor, pou enn dimoun ki dan sertin difikilte, li malad, li'nn fer loperasion, li dan enn gro problem, li pa pe kapav fer sak salat dan so ler, li gagn drwa zwenn de ler salat, Zohar, Asar, Maghrib, Esha, me selman li bizin fer so sink fwa, so sink fwa salat. E salat, enn ibadat ki sakenn bizin fer pou li. Pena, mo fer salat la pou twa, mo enn papa, oubien mo enn mama, mo pe fer salat pou mo garson, mo pe fer salat pou mo tifi, oubien mo enn zanfan, mo pe fer salat pou mo mama, papa, pena sa. Sakenn bizin fer so salat. E dernie explikasion pou azordi, si enn dimoun li pe aksepte Lislam lor kondision ki li pa pou fer tou so salat, li pou fer zis sink, li pou fer zis trwa fwa salat, nou les li rant dan Lislam. Seki inportan, les li rant dan Lislam. Ziska ki, par limem, li pou fer so sink fwa salat. Ti ena enn dimoun, li ti vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, fa aslama ala annahu la yusalli illa salatayn. Li dir, mo pe aksepte Lislam, mo fer zis de fwa salat selman. Mo pe aksepte Lislam, mo fer zis de fwa salat, fa qabila dhalika minhu. Leprofet inn aksepte sa de li, les li rant dan Lislam. Alor, sa se nou introdiksion lor salat. Inshallah, semenn prosenn, nou pou kontigne bann regleman avan koumans salat. Subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sinon, inshallah, lot mardi, nou pou koumans madrasa, kour formasion pou bann zanfan dan masjid, bann tipti, bann gran osi, inshallah. Subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.